Kami dari kelas malam dan kami ingin mempersembahkan tentang tutorial bagaimana sih untuk mengcrimping kabel dengan konektor RJ45 menggunakan kabel UTP, dan juga kita akan membuat infrastruktur LAN yang mana kita menggunakan file sharing untuk mentransfer data dari satu komputer ke komputer lainnya. Nah, simak teman-teman ya. Oke. Oke, terima kasih sudah menyimak dan kita tadi udah tahu bagaimana cara membuat crimping dan proses pembuatan kabel straight, lalu gimana proses untuk ping dari satu komputer ke komputer lain, untuk memanggil dan secara komunikasi, dan juga gimana file sharing itu bisa berjalan di LAN infrastruktur. Oke, thank you dari saya, Alwan, dan juga samping kiri saya ada Ayu, dan juga ada Nurmayani. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, pergi ke logo WiFi, lalu klik kanan, pilih Connect Network and Internet Setting. Akan muncul gambar seperti di video dan scroll ke bawah, lalu pilih Change Adapter Setting. Lalu pilih Ethernet, klik kanan, dan pilih Properties. Akan muncul sebuah Windows dan pilih Internet Protocol version 4, TCP/IP 4. Lalu pilih Use IP address following dan isi IP address dengan IP 200.100.1 dan .1. Klik OK, OK, lalu pergi ke Windows Defender Firewall dan pastikan tidak aktif untuk firewallnya. Lalu pergi ke Control Panel, pilih Network and Internet, lalu ke Network and Sharing Center. Pada sidebar, pilih Change Advanced Sharing Setting, matikan permit untuk password. Pergi ke CMD dan masukkan ping IP target yang telah dibuat. Misalnya 200.100.1.2. Jika TTL, maka berhasil. Lalu pergi ke run, lalu ketik backslash dua kali, lalu masukkan IP targetnya. Klik OK, lalu pergi ke folder dan pilih folder Ayu, lalu pilih file yang ingin dibuka, dan copy paste di komputer lokal. Klik kanan pada logo WiFi, lalu pilih Connect Network and Internet Setting. Pada laman status, pilih Change Adapter Setting. Pilih Ethernet, klik kanan, lalu klik Properties, dan pilih Internet Protocol version 4 TCP/IP 4. Pilih Use IP Address Following dan masukkan IP 200.100.1.2. Klik OK, OK, dan pergi ke CMD dan ketik ipconfig untuk memastikan IP pada laptop berubah. Panggil IP target 200.100.1.1. Jika TTL, maka berhasil. Matikan firewall dengan pergi ke Windows Defender Firewall dan pastikan permit password mati dengan pergi ke Control Panel, lalu pilih Network and Internet, lalu klik Network and Sharing Center dan pilih Change Advanced Sharing Setting. Pilih folder Ayu, klik kanan, pilih Properties, dan pilih Sharing, lalu klik Advanced Sharing, lalu pastikan pada checkbox Allow di checklist semua pada Everyone dan OK, lalu OK. Pertama, pergi ke logo WiFi, lalu klik kanan, pilih Connect Network and Internet Setting. Akan muncul gambar seperti di video dan scroll ke bawah, lalu pilih Change Adapter Setting. Lalu pilih Ethernet, klik kanan, dan pilih Properties. Akan muncul sebuah Windows dan pilih Internet Protocol version 4 TCP/IP 4. Lalu pilih Use IP Address Following dan isi IP address dengan IP 200.100.1 dan .1. Klik OK, OK, lalu pergi ke Windows Defender Firewall dan pastikan tidak aktif untuk firewallnya. Lalu pergi ke Control Panel, pilih Network and Internet, lalu ke Network and Sharing Center. Pada sidebar, pilih Change Advanced Sharing Setting, matikan permit untuk password. Pergi ke CMD dan masukkan ping IP target yang telah dibuat. Misalnya 200.100.1.2. Jika TTL, maka berhasil. Lalu pergi ke run, lalu ketik backslash dua kali, lalu masukkan IP targetnya. Klik OK, lalu pergi ke folder dan pilih folder Ayu, lalu pilih file yang ingin dibuka, dan copy paste di komputer lokal. Klik kanan pada logo WiFi, lalu pilih Connect Network and Internet Setting. Pada laman status, pilih Change Adapter Setting. Pilih Ethernet, klik kanan, lalu klik Properties, dan pilih Internet Protocol version 4 TCP/IP 4. Pilih Use IP Address Following dan masukkan IP 200.100.1.2. Klik OK, OK, dan pergi ke CMD dan ketik ipconfig untuk memastikan IP pada laptop berubah. Panggil IP target 200.100.1.1. Jika TTL, maka berhasil. Matikan firewall dengan pergi ke Windows Defender Firewall dan pastikan permit password mati dengan pergi ke Control Panel, lalu pilih Network and Internet, lalu klik Network and Sharing Center dan pilih Change Advanced Sharing Setting. Pilih folder Ayu, klik kanan, pilih Properties, dan pilih Sharing, lalu klik Advanced Sharing, lalu pastikan pada checkbox Allow di checklist semua pada Everyone dan OK, lalu OK.